Bo Toisama bazar kham mi hingmo kma brekhe brekhe ong mi sakhnari ra di. Brekhe kham mi samai ya, are pho abo ni somoi yo le brekhe kham tha, 10:30 jila wo hing khna ou, ang pho no o chu tongmo ba ye. Siruh ya, kham ye, khampai titui khe bo line khampai titui pho se, ang le souh pho souhphai ou. Abo duty tongnaiha no pho no tui le tuimo no, are pho bung khe o jang bai tong tong mi jang hor bahcha thanngmo, bung sa ang búthaih ruhmai ya ni hing sa ou la. Hing khe bsa time rao wo kham mi klái? Time le 10:30 rao wo se kham klái ou. Bung pho no asa tui rao no nai sa ou, time le nairuhmai ya. Khe aphuh wo ang ro souhphai ye khampai titui phuh wo ang souhphai mi aphuh khe 11:20 ong tong na. Khe tar mane 10:30 rao nching yo kham no klái ou. Khe dukan le khongsuh kham ha na? Dukan khe joma wo khongdouh bo line. O boro nching yo, o boro khebu matang, electric ni manoi, boro khebu bermai, bermai suri phahmo, bo khe aini dukan, bo khe aini khe bo room noi, room ha, boro aini khe matang cosmetic tong ou, everything, ang khe everything cosmetic tong ou, ang khe tuh kola utensil, kola nching yo suru khe mairang nching yo, bati nching yo, everything tong ou, abo khampai tha. Ang khe glass, tas nching yo, khe plastic pho, everything plastic tong ou aini dukan wo. Khe abo ni khui ye gas thahpha, kma kma gas ni item, everything. Ang khe jang khebu fridge, ang khe abo ni khui khe ktung, ktung pho no tong ou. Ang khe hardware pho no sa rung toimo tong ou, aini pho aini hardware dukan khe jang bai tre alada room tong ou, alada alada room, store alada tong ou. Abo bai ye joto ta hardware sasuma khe ro wo tong ou na khe. Khe total aini, prai, o document pho aini, o skang pho o bank wo Aadhaar link khe ni thanngmo se ma khe ya. Brouh bang thing yo ma khe ya, sroh ong ye, uainoi uaitham. Khe Aadhaar card, aini ration card, I card, ang khe abo ST, PRTC, mane jabotiyo kagos ha na, khe aini sa ong thak ya, aini brouh pho no khampai ha. Hing khe aini brouh pho no same kagos, bank account soho, khe, aini bsa ni pho no khampai ha. Aini bsa ni pho birth certificate hoite suru khe ye, ST, PRTC, Aadhaar, ang khe bini pho no account tong ou, account pho no lock khampai ha. Khe sudu abo thak ya, chung khe boro nouh dei khe tong tongmo ba ye, chung khe school ni, aphe rao school phai, pherao khe ro nching se hoih ou, chung khe ai khe dukan phaimo ba ye, ro nching se school pho juga hoih ou, school ni, school dress, jota, moja, abo dei ma suru khe ye boi, bag, abo pho lock khampai tha. P card, C card, kma kma card hima, everything kham ha. Bsa rao no rang, emne manoi khammo. Aini le bo soi gorman sing yo gbang thaoh se. Joma wo, ro wo tongmo 12 hoite 13 lakh rao nai ne, joma wo aini manoi khampai thanngmo na. Dukan rao wo hor mai thanngmo le tma brekhe ye sisa antaso de mai? Antaso le chung le koi samai ya nong tha, poila wo keha duty tongnaiha samo ni mote wo khe, boro khe aini, boro khe main doka, khe bo khe doka kchoha khe ye, ting kchoha khe ye jang bai khe mphang ni doka khe tong ou na koi kha. Khe mano se bung khe boro doka wo se hor maimo nuhphai ou hing sa ou la. Khe abo se hor to thanng bung búthaih mai ya, hah ye búthaih ni hing choungnaimo no hah mai ya hing khe, ro sam ni brouh rao no reingthum ha, abo se somoi mote souhphai ya ong pho brao bahcha mai ya ong ye. Khe hor tor sang khe búthaih ruh la ruh mai ya ong tha na koi. Hor ni bsa time rao no? Hor ni 10:30 rao se ong nai hing sa ou. Arphuh se kham klái ou. Bazar mruhnaiha nuhruh mi. Arphuh bung sa ang khe maha khe mai ya, yak wo maha manoi bu kroi. Bini thing yo abo bel to armani sor maha chouh tong ou, abo bai tala bukhak khe ni hing nai bukhak mai ya. Jang phathar bai nouhsing bai bo doka wo hor ong thanng mi sa ou la. Khe ro tui rao tong khe saihmaimo, abo no tui pho kroi. Hing khe fire service le bsa time rao souhphai la? Fire service le bo khamthaoh pai yakgu se souhphai tha, yakgu wo hakcham. Tosil rao naiphai ya kho, tosil no call khemo no call rao mai ya kho tong ou. Fire service rao le phai no, statement rao la re tha, soi no. Khongdouh. O bo khebu electric, bo khebu matang, bermaing suri dukan, bo hing khe taohsamo cosmetic hoite utensil, hardware pho sa tong ou, ang khe ktung rao kma rao khe plastic, everything ha na. Abo ni bo, boro khebu kchang, cold drinks kma kma, kma kma bo phahmo. fridge soho. Ang khe o boro khe bo matang grocery hingmo na. Ro pho no grocery tong. A boro pho no same no. Grocery na koi. Project. Ou tau palaunai bo ye khupo kaham, bagan bokcha bam pisari khenai bo ye khupo kaham, Altos akhe Safe Eco Organic norok bo ye mthi kaham kaham tuibi phai ha. Are ong mi dam kom bai khe rang gbang jugan chu ha hing khe screen wo nuhmo number 9863514176 wo contact khe di, bo mthi la di. Bekhe ou tau no chári nai, bekhe bagan bokcha wo bo mthi bekhe use khe yag nai, abo sinaima bo ye nang mthi pai phuh wo no nrao no class khe yag nai. Thaohphi ya sapta waiha saukra sal Friday aikhe ba Sukrubar sal wo phuaing ni 9 AM ching yo 4 PM jora doctor kaham phainai, machine kaham kaham tuibi ye phainai. Abo sal wo no nrao ni biaram hamya mai yagmo rao no thanng ye nrao nai yag mai ou, nrao no kaham khe ye hamri mai nai. Doctor kaham bai khe bini tai klung nai yag nai, akhe ou tau palau tongnai rao bo ye mthi kaham kaham mai yag naima mtoi yo hing ha hing khe, BBC Bazar, Kanchanpur, North Tripura, Komboltila ni sing sasam, akhe Asapara ni sing sasam, main road, BBC Bazar wo so sei. Are ong mi kma no naisingpai tong takhum khurao thanng ye nai di, mthi kaham kaham la di, ou tau palau di, rang bang bang juga di. Tani dukan khammo le bekhe so kham tham klái? Ang le are khe kham mi bo samai ya, le mata dukan bai aini nouh pho no sa chal ou, prai 2 kilometer kasa kasa hing khe, aini mobile pho no chaya no call khemo se, phone bo receive khe bai se yakgu se, dukan khampai yakgu se souhphai tong ou le. Brekhe kham tham abo pho sibo siruh ya sa le. Nini dukan no le kma kma manoi tong? Aini khe, aini dukan khe electric manoi. Ang khe sound system pho no sa tong ou. Sound system khe electric manoi to full khampai thanng na. Maha pho mai ri ya. Switch koha pho mai ri ya tha khe, ekdom full. Bsa rao ni manoi no? Rao no 5-6 lakh tongnai no nini dukan soho bai khe prai 9 lakh rao ni aini manoi tong ou na khe dukan no. Dukan soho aini dukan ni manoi. Abo dei ma su aini manoi no se tong tha na khe. Lo khampai tha. Hing khe dukan ni lekha, dukan bo panda wo lekha rao khemo rao le tong? Lekha tong le tong bo se. Abo dukan ni lekha pho ang pho tuinang phi ya khe khro khro dukan bera khuna thanngmo license, dukan ni license bai to lo khampai tham se. Trade license? Ro dukan bsing yo no tuimo khe dukan so khamsing tha khe aro dukan bsing no maising tha tham se. Nung le brekhe so kham mi hing chung current rao bai kham de klái na? Abo tang detail samo ya tang phuh, lai thani chini Christmas samo de, jemon chini naigat keha tong, naigat tongmo khe aro chini hor bahcha khe current bai de haphai si ya, je khe suh maha suh khe khe nam da haphai chung le maha bo si ya. Naigat ni mung le kma? Naigat ni mung khe Jubom pha hing yag ou, bini mung so khe Khirong pho no hing phi yo bung no, Jubom pha hing yag na khe bung khe. Bung na khe. Bung tang phuh wo aidroih yo le bung no nuh wo bo se taoh wo le mjang re tha samai ya tongmai pho tong bazar ajang side rao ting tong pho samai ya na. Bo zaga ni mung khe? Tuisama Amakati Hathi Bazar. Khammo le je, miya bsa tarik khala? Miya khe bsa tarik khammo? Ha? Miya 27 tarik, hor ni prai 10ta, 10:30 asuh time wo se, dukan khe kha, ang so simo khe bo prai 11:30 somoi sa le si tong khe, aini manoi le maha bo mai ri ya na khe. Ene bo nang khamnai man si maha suh tuikhlai lak mai maro de tong? Aini mote le keha bo tuikhlai lak ma mai anta sa kroi. Bo dukan mana wo se pan se khampai thanngmo ba. Hing khe hor tor tor khe, nouh bo haksama khe, ang le tui luthai pai ye, hor thoi tong pho souhphai tong khe manoi kari le, ma ro de soi pho si ya sa. Maha bo mai ri ya na khe. Ekebare mane dukan ni license soho full mai se tham na khe.